50.000, 100.000, dan seterusnya. Nabawa sompulo loku lao tana marajae. Mamuare nabalanca ri ero tana marajae, nangka to yappulo-pulolong appalanna ko pallabassie. Alhamdulillah. Panjang itu. Iya pun ko masiri ati, engka maneng saya lao moro. Na to mampu. Ini lagi tammadoi. Iya ko dega maka, makkoni. Apa deceng mua? Yang kedua, ya, engka to salah. Iyaro ko melo Makka, ko meni lo, nabukka dituna. Iyaro paringerang keliru iyaro. Tappa nabukka purona kadella. Apa nangka tellu sa. Tania to, baru biasa mi galak dai nanre beppa e. Lain itu ko yakkatta. Tapancing mi tu pada. Jaji ko engka nabawangngi tau siagi-siagi, paccinong ati. De ate bassa, Pak. Melomi narekko engka nalolongeng appalang. Maccerana tu idi to Pinrang itu, bagi tu kampung-kampung. Pame baca doa tau, papi me baca doa ri bulae, mega ladda pamodala, iba to kibarra koro, mamuare pada nanre te norong, kato yappalang lalu. Termasuk niat to mateangnge. Mohon maaf, maga na biasa engka to bawa lipa, apa engka to mate. Na mate ni, rumah ni bawa lipa. Karena kau kutanai ko, ko to mate ustaz, olo doi. Accana pa ero to lelo. Pakkada Nabitta, "Idza mata ibnu Adam," ko mate ni anak puna Adam, inqata'a amaluhu, mappettu ni amala'na, illa min salasin, sangadinna tallu mani, sadaqatin jariyah, passidakka mallari. Kinnai passidakka mallari, maleppe natarangka gurutta lalang. Sumbang ri masigie, sumbang ri pesantrengnge, sumbang ri panti asuhangnge, bujung, kalawai dan sebagainya. Iyaro amala mallari maneng iyaro. Tapi balala natarangka gurutta, iyaro termasuk lipa. Ternyata iyaro lipa engka ibawa, Pak, melo yassidakka pemeng. Paling pertama isidakkai iyanaritu Pu Imang dan kawan-kawan. Magi na Pu Imang dan kawan-kawan isidakkai, nasaba Pu Imang dan kawan-kawan mallalisu lo masigie. Jadi tungka-tungka napake Pu Imang engkai lipa nabawa tau ro, lolongengngi appalang ero to bawai lipa. Lolongeng toi appalang ero to bawai lipa. Lolongeng toi appalang nasala malebbiku engkai hadir ero to pake lipae. Alhamdulillah. Jadi ko 5 taungngi napake mallalisu Pu Imang lo masigie ro lipa engkai bawa ero. Tarekenni ganna appalang. Aganna mani pale mipadecengi, ya, mohon maaf. Idi ku biasangngi bawa lipa, ya ku engka to mate naloki pasae makkutana, kade engka ga lipa Pung Aji, kade engka. Kade lipa mappaero, kade iya moto biasa-biasae, kami ballo to mate koro timorang. Ya ku kada lipa biasa-biasae, ya ku iya aja tabawa. Apa pada saji ku amo idi teto pake. Jaji ko idi lagi tiap pake, labi-labi pa tu Pu Imang. Apa iya tu Pu Imang, mega ladda mata senterei. Pajolo monro. Paling pertama senterei Pu Imang, benena. Monro ki ji melo Pu Imang, karena kilo masigi. Kapanangka iya tu lipae mupake, kai mapa memang je lipae, pasidakkana je tau iye. Meloki ko lari-lari appalanna, kaya na maddondo tu e. Maggariti tu e. De najaji pake. Ko de najaji pake, engka garo appalanna. Nah, karena itu idi bawa, biasangngi bawa lipa sikessi-kessinna, iyaro lipa tabawa macinnong atitta pake, iya ko makessingngi tabawa, Pak. Napake, bang, napake lo masigi Pu Imang, napake toi lo pabottingnge, napake toi lo patamai dan sebagainya. Alhamdulillah. Jangan tu dulu. Nah, karena itu paringerrangi lo ri ibu-ibu e, pa ibu-ibu mega e. Aja tapubiasangngi bawa gaga ero makkada assalangkang. Apa itu to riolo to pakkulingi pemeng to riolo ta tuli memi sitaddeci, termasuk tu ko Ramalang, Ibu. Biasa ditappu-tappu tasseddi yang insya Allah akan membawakan hidangan puasa besok, ibu ini, ibu ini, ibu ini. Magi ni tappu-tappu tasseddi koro, yalangi kesempatan mappabuka. Apa ko to mappabuka, mohon maaf, misalnya engka to lao buka pura mangaji seddi juz. Na iyaro wae ibawa di allinna 500 mi rupiah. Na iyaro ninung Aruntuki appalang mangaji seddi juz, natania di mangaji. Appalanna tu appabukan. Tapi ko kadaki assala engka mua, mitau kaiya. Engka magunangka natabawa kue mawar lao masigi. Apa sa kue mawar? Mawari. Mage na mawari, na gampangangi. Itu gampangangi aku beppa balla masigi. Iyana karu-karu intalona pasa Kampung Jawa. Terlambat aku lao. Cappu ni ro beppa makanja. Konri pe beppa mana kalau terlambat mengaji. Jaji, kada iya mani tu. Naruntu padang kemagalai makanan. Beppa wanni pade na tarawe. Napallisu bolana, napatama kulkas e, napamekke. Nappana tangasso, napenre silangsangangnge, napallai. Tette 3 naballo pasae, mammura naturungi sena. Tette 5 nalli to palla bassie, tette 6 nanre tau ri masigie, mawar. Mawar. Yako natoa tau ri masigie na mawari, engka garo appalanna? Iyanaro na de namakessing ko kadaki assalam. Jadi ko engkai bawa sikessi-kessinna makessingngi, makessingngi, idi lolongi appalanna. Makanya ri kampokku ya upoangngi tau kakana mo batte barra mita bawa lo masigi. Ko tapasicampurui kaluku ringi, nappa takorri-korri ka golla cella, natapessei, putih pesse asanna. Iyana yanre dua, naisorong wai kua dua, ipake mattarawe, apa mpakka ilalang. Alhamdulillah. Apa biasa mutongka to bawa sanna batte barra, tapi tania kaluku ringeng. Ais. Tania lalo si golla cella. Ai. Abbura. Akkuani ro kuassalangka. Karena itu, Bapak Ibu sekalian, ya kuangkai bawa sikessi-kessinna makessing. Itu nakkada Puang Allah Ta'ala, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Ko pigauko tu mennang deceng, alemu tu pedeceng. Bettuanna, iya ko engka mubawa na makanja, de tu galloloang kanjana sangadinna idi. Iya ko pigauki ja anu masala, de tu galloloangngi sangadinna idi muto. Jadi ko de na makanja bawai, narupai to kanjang tu bae kan siku kuatna tu. Jadi na curita kanja. Tapi iya makassi ko de bae kanja petian. Itu ko giliran bawai tu makanja tu bawa. Itu narampi madeceng tau. Lattuki matu mate de napaja rampi madeceng tau. Iya no risappa bawa. Jadi, tambai decenna. Kena malampe-lampe. Karena itu, masalah malebbi kong hadir, yala kesimpulanna Bapak Ibu sekalian. Carane tambai decenna almarhum, jadi mana engka hadir. Alena almarhum Bapak Ibu sekalian, ya yolomi. Idi manengnge musti yolo to. Karena itu pada sediaki moloi amateng. Apa carata sedia moloi amatengnge? Pappisoi garo jama-jamatta aja. Aja mamu jama-jamatta, yang penting de nasisala agama. Jadi ko sisala agama itu pappisoi apa, ja cappa. Joko doi talolongi ri lino, napasipuluang itu Puang Allah Ta'ala. Kopi akhirat taruntu. Iya ko deceng mua tapi gaumu. Tapi appasangeng aja nassabari jama-jamatta na de tapigaui parentana Puang Allah Ta'ala. Ini penting. Apa iya ko iya ko penrangnge, Pak, ko decenna mani, alhamdulillah. Tapi biasa engka umpa kekuranganna sesa, biasa nassabari jama-jamanna na justru de napigaui parentana Puang Allah Ta'ala. Agaro naparenta Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de tu namega ladda kewajiban nalangi Puang Allah Ta'ala. Kewajiban yang disebut dengan rukun Islam itu hanya lima. Satu hanya diucapkan dan dibenarkan dalam hati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian selanjutnya kita mulai dari atas, naik haji bagi mampu. Jadi yang mampu ini, Pak, ya kalau dia mampu, lolongi appalang haji na de talo tana maraja. Alhamdulillah. Luar biasa. Iko de' tamampu aja na tame pikkiriki, stres bawangngi. Tapi de' namarigaki nia. Kaya ko nalangnga dalle Puang Allah Taala iya memang toro lo sahabatullah. Patappang kagasa pusetta kade lo mendaftar sapuse. Kade apa pake mendaftar kade doi kumpake loko. Apa engka to makkoro, degaga doina, ibawa ri kabupaten, ibawa ri seppona, ibawa ri, engka makkoro. Pangke ri atinna. Jadi, marigaga kinna. Kemudian yawana ero berpuasa, berpuasa di bulan Ramadan. Tapi ana gurukku biasa ri Baramuli, kata apa yang keempatnya? Tadi berpuasa bagi yang mampu. Dia tahu bicara, tapi Pak cocok untuk bagi yang sakit boleh tidak puasa, Pak. Tapi diganti dengan hari yang lain. Bagi yang tua boleh membayar fidyah saja dan seterusnya. Orang yang tadi nak corona berpuasa di bulan, maka dia 10 lo magampang puasa, Pak. Ya nalattu ceddi, 20 mani sera, nalattu dua, 20 mani arua, kuani atu. Yang ketiga, mengeluarkan zakat. Iyaro passu zakka, Pak, iya tomi nawaji passu zakka, iko ganna sipassakkarang. Iya ko de' naganna sipassakkarang, de' to nawajibiki. Jadi aga mi pai kewajiban ladda, ya sempajangngi. Ada anggota iya tona tu, Ustaz. Apa degaga purana? Iya ko iya bicara miro kade degaga purana. Pamo jama-jamatta degaga to purana. Nah, karena itu, masalah malebbi engka hadir. Aja lalo nassabari jama-jamatta na de' tapigau parentana Puang Allah Taala, sumpajangnge nalangi Puang Allah Taala lima waktu, meki tu napakessingi. Makanya pakkalawanganna mitu jama-jamatta nonroi taro Puang. Sumpajang subuh dinnari. Namo meki lo galungnge, mo meki lo kantoroe, de' topa natabbukka. Jadi sumpajang subuh ni jolo, lanjut tu karu'e. Puraki massumpajang subuh, tattimpa siangngi, silahkan. Alhamdulillah. Konrosi monro loroe tangasso. Ko paggalung, namo monro ki ri galungnge, makkuki, liwa pala, jadi lisuki. Ko pakkantoro istirahat tau. Jadi bagus sekali tempat sembahyang asar sudah ki istirahat. Sumpajang magaribi, moni kiri-kiri, muanni. Sumpajang isa, meki matinro. Ini kasih pada. Jadi akkutananni penna mawatang jama-jamatta na iyaro sumpajangnge, pasti mawatang jama-jamatta. Tapi magi nangka 10 lota de' nassempajang, ya ko iya de' mi kasi napahang. Karena itu melalui kesempatan ini, uparingarangi, mate ki tu, Pak. Itu sabaranna ko mate tau e, idi to Penrangnge tu, biasa tu engka ri Bulerangnge, iyoro nabawa nana iyoro engka sassimpa. Tapi makkue pada bassi mi nakabua tau e, nappa itoroi kaci. Itu kubulle tau e, pacini maccerita itu kaci nabawa nana itu monrioloe, akkade pada sadar ki tu tapalla bassi. Engka to matewe monri bukku e, engka sisanna bukku e. Engka ri sesanna bukku. Bettuanna ko mate tau e, Bapak Ibu sekalian, tellu lapi kaci isunnakeng ko roa. Lima lapi kaci isunnareng narekko makkunrai. Bettuanna tuoki ri lino iye, mega waramparatta, makura waramparatta, tellu lapi kaci, Pak. Pertama. Nappa siapa yonroi? 1 kali 2 meter. Itu kalau ki Lasinrang, Pak, mantara to mate koro. Pangka maradikka ilaleng kota. Tai kan? Manghetto-hettoro galunna. Manghetto-hettoro dara. Nanoro loi kuburu. Tania tu tanani yang ritu. Tania tu tanani yang ri lam. Na padahal loppa tanah. Nappa ku ipatama sitono ri laleng kuburu e, tai ko itimpai wai, iya jorru kari. Na biasa napaccikimi narekko engka oto lalo na natilla coy tau. Karena itu ipakessingi ampeta, nasaba tuoki ri lino iya manassai salai. Tuoki ri lino iya yonroi sappa deceng masalah malebbi kuanna. Karena itu padecengi maneng ampeta. Nah, termasuk lo ri anakna almarhum, ri benena, jadi anakta suwa madeceng bara. Kasi anakta ye, matu mello doang bapakna, mello doang tomatoanna, nassabari tomatoanna kasi tuli micau laleng. Upasangi lo ri anakna, agi-agi pura napagguruangngi na bapakta iya nadeceng, tamalarangi suwa madeceng, macawa-cawani tu bapakta laleng kuburu, engkani ri pura napagguruangngi bapakta. Engkani ri wasselena pura pagguruangngi. Kemudian pura kitu napassikola na tomatoatta, iyaro purai napagguruangngi gurutta ro ri sikolangnge. Na deceng tamalakengngi, tungka-tungka tamalakengngi ero tuli micawa-cawa di tomatoatta laleng kuburu. Nah, sallo Nabi. Saya kira, insya Allah, assipulungetta iye wennie nassabari padecengi aleta, tattamba toi decenna almarhum, kemudian kada-kada tellu, tone tambai decenna, kemudian terakhir tone millau doangi Bapak Ibu sekalian. Karena itu, kita bersama-sama doakan, namun sebelumnya kita beristighfar. Tidak millau toba ri Puang Allah Ta'ala, bahwa dijaji de' natarima Puang Allah Ta'ala parellau doatta narekko pada. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa. Baru kita kuatkan dengan mengucapkan dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Doa cuna watite baca suratul Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila Ahmad Ras. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Doa cuna watite baca suratul Ikhlas tiga kali. Ini akan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم وسلطانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. أكرم نزله ووسع مدخله. واغسله من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام. الحمد لله رب العالمين. من الله المستعان وعليه التكلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikianlah ceramah takziah yang dibawakan oleh Bapak Ustaz Mustami, S.Ag. Kami mewakili keluarga yang ditinggalkan mengucapkan banyak terima kasih. Semoga ceramah tadi dapat bermanfaat dan menjadi pembelajaran bagi kita semua, terutama kepada keluarga yang telah ditinggalkan. Sebelum kami menutup acara ini, kami Demikianlah acara pada malam hari ini, dan marilah kita menutup acara ini dengan ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.